Хушма хуҫалӑх тытса пырса хӑйсем ҫине ӗҫлекенсене патшалӑх та пулӑшать. Чӑваш Енре вӗсене кӑҫал 33 миллион ытла тенкӗлӗх тӗрев панӑ. 465 ҫын ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курнӑ. Ӗне туяннӑшӑн 70 000 тенкӗ, качака сутӑн илсен 5 000 тенкӗ таран каялла тавӑрма пулать. Ял хуҫалӑх техникине илсен те, хурт-хӑмӑр ӗрчетмелли хатӗрсене туянсан та 40% чухлӗ ҫӑмӑллӑх кӳреҫҫӗ. Хушма хуҫалӑх тытса пырса хӑйсем ҫине ӗҫлекенсем нумай тӗревпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, уйрӑм хуҫалӑх тытса пыракансем ытларах ӗне туянаҫҫӗ. Ку енпе хӑй ҫине ӗҫлекен 220 ҫын усӑ курнӑ. Вӗсене 22 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ял хуҫалӑх техникиллӗ пулас текенсем те йышлӑ. 56 ҫын ҫак ене суйласа илнӗ. Вӗсене 6 миллион ытла тенкӗ куҫарса панӑ. 5 ҫын хурт-хӑмӑр ӗрчетмелли хатӗрсем туянса тӗреве тивӗҫнӗ. Сурӑх, качака тытнӑшӑн пулӑшу илекен те пулнӑ. Ҫавӑн пекех минераллӑ им-ҫам туянакана та пулӑшу кӳнӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова.